trillion dollar somli panga alu na tlukpui seidan dang chu dollar tlu le ding on singli sanga chu rizat za chu British hawin kumzani vel chung op laya India tranga kongsang sang manga athil naite arok zat hlut zong an chut chu ani hei tu na British GDP let som pathum zat ani chu sum hlut na tam zia chu ti hian han soi fe don taila Khawvela House saber Elon Musk sian dollar tlu le ding on za thum som rukuvel ani mek ani tlu le ding on singli sanga chu ala hlat ri khop mai India kum khat tho chu za thi tlu le ding on sangli vel ani meka trillion somli panga thok chok tur chuan kum tam tak alama motina ani Khawvela hin ramza som ko pali a oma chung zinga ramza vel chu ram house lo zinga chiar anni chung ramza te chu han thok ngat se an sum tho chu za zong bel khom po in kum nga chung zet trillion dollar somli panga thok chok tur hian hun an ma mo don ani British in India an chu san kum chia sanga zakwa somli pasari ani ti kan soi theng hian India an optan kum fak hi soi thei ani lova ai chan chu zoi a thanglian anni wang ani plasi mona indona battle of plasi sanga zasari somga pasaria an chaknu changkhan an lian le zuala khami kharingin kumzani vel India kha anope ti ila adam thak mayome khami kum chung zong khan British khan India kha rangka chakhur anga ngain alai hem mai kha ania India mi puite thatna tur lam ngai to kha anril ruwa khan a phame lo tonu a hian rel kong siam saktu kha keimani kan ni te anhan ti ani na taka chuan kumsanga zaria somnga chawrel kong an siam kha an mani trang mahai na thil ti vek tho ani an sum siam na tur product sang te thon kwal zung a ol sam na ti an ni ber British in trillion dollar somli panga India tragin arok kan ti hian asum fine an rut chur ti na anilova kumzani chunga kongsang sanga India house an sok sak hlut zong bel khom ani tuna chon India thil nei lu a hlut zong soi theile mo khoi mai thei British hovin an ruk then khat han ta lang taila pakana kohinu lunglu he lunglu hlutak mai hi karat za pangarit gram somni pakat artuitiat vela lian ania Khawvela lunglu lian berchu ani hau lo nema sela Khawvel ram panga India Pakistan Afghanistan Iran le akol mek tu UK hian anta ni inan chal veka hetiang kopa lunglu in chu dang hi aum lo hanshal ni don ta se alu zong hi chu thiam har kopa man tam tur ani anti top mai kohinu chungchang hi akim changin video dang bot sei alaniang panina nasak lunglu karat somli pathumarit ani vet hunga kumsa zret som poreta Maharashtra Shiva temple atanga an ruk chu ani England thon ni in akwal nuwa USA lama achuk thla anthal kwal zel nuwa tura hian Lebanona private museum a mek ani pathumna British museum a khon India thillu tam tak mu tur ani Indian ho hian chor bazar anti sakmaya chu ru te bazar tina ani India thil chau ni lo Khawvel mun sang atanga an lak khom anda ani Siklal Ranjit Singh rangka chaklal thut thleng te po an museum a hian anda awang ani he te hian an soi thin voin thlenga India rama Taj Mahal aladin thei chan chu British ho khan an choi zo lo wang ani anti lakson mai thei thil chu ningat se chu Taj Mahal muturin London kan kalfo angai ta ve ang palina Indian oblaya until lai choreng reng shal nakha British kuta alut vek thin ani pangana India lo nei tu te kha amaka tam texan choi tira khang lo nei tu te tan khan phur an siam sak na sa in an zo meu lo ani parukna India rama koton le jute an thar chuak chewa British a thonin thomno an lo siama India to takin anon zo le thin ani an chala khop mai India na torna te kha sumle pai chau ni lovin annun na khan nasa takin atur tel ani anro rel dan fello tak awang khan voitam tak trampui athlenga trama wanga mithiza zongzong kha mi makte doiza antling ni in an chut
Indian ho anril tram lai po khan rice le hui te ka sum siam nan ramdanga an la thon chok hem thova Indian ho ai chuan sum siam na atan man andu ani ber chu khang te khan tram na satak athlena annu na khan ator ta ani Indo pui pani na hun lai kum sang zako somli pathuma Bengal hat tram ta te kha arab thla khop mai British ho chuan an Prime Minister Winston Churchill nena bufai eitur an mamo na sajia an shil khan ani chuan cho eitur awang in ti si chuan engwa gandia kha ladam reng thei nge ani ti na lo changa bufai tam tak kha asipai te eitur tan aru them hem mai ni kha khan Bengal a tram phui mithi a thlen ta ni Bengal tram ta khan mi mak ta doi thum chuang zet an thi ani kha kum sang zakwa som pakwa Punjab ral thuam engma kenglo mi puipum khom mi sang ni chuang anan kaplum ringot mai te kha theihil chini lo mi pui te kap tura thu petu Colonel Dyer te kha anram chanchin bu Morning Post te khan India zalena tur dang tu ti na no fakchiama atan sum tan tho khom ta hialani kha he data hi han enta ila India torna na sajia kha kan mu chiang thayang tuna India mi te dam rei zong chorwal hi kumsum sari aloni veta kan mu ang hian British in India outly sanga zareta tranga sanga zakwa tir chhotleng ka chuan India mi tam zok kha kumsum ni panga antlin ma in anboral thin ani khati em life expectancy niam kha chu arab thlak lam ret chu ani khang op tu te thil ti diglo zong kha keini rama hi chuan kan zirna sa in Sarkar na le civil service exam don phei chuan hriat ngai khopa poimote anni line anni British House School le college ate hi chuan anzir tir ngai ho lo khati un laya an industry an than don dan te India ramarel ko an siam dan le zirnan siam that sak dan ti velte anzir tir ber elam ko nga hi chuan German ho hi an fakom khop mai anni poyan lal torot tak mai Hitler an lo nei ve to a ani hovan Nazi ho rong takan chet vel naka thup moi vel an tum than lo media sukula tangin Hitler a chanchin alo chor chodan le Nazi lo len chho zel dan te anzir thana juda ho mi makta doi ruk chuang aswat dan te urwal ban lo tam tak ati rum dan te kha thup nei lovin anzir tir vek mai ani chuta atak ngaya thilom zian mo theina turin Poland rama juda ho an man khom na concentration camp munte an tlopui thin ani Nazi symbol swastika le anin salut dan te hi khaptlat ani Nazi ho ai ma khovel mun ranga mi nun na sot nem jok UK ero hi chu an nun hluilam an ngoi bo pui mi thunga ram ranga tanga thil an ru khom te awanga ho sa thin an ni ti hi hanin tha chuak molte se heng thil ka ron talan te hi mi huat na le khak na ril ru kan put na tur ka ti ani shan lawa thil ni na tak kan hriat atul ka ti awang zo ani British au kha tun ma khan an lalram azo awang khan ramne tla seng lawa ro rel tu ti thin kha ani hemi chungjang hi India politician lar chasit tharur hian heti hian a sei ani British lalrama ni atla ngai lo chan kha chu engdang wang ni lovin pathian hian thim thama chevel tur hian British ho hi arin zo thlot lo wang ani ati